All lesson जों the word for ni use खालायो short sentence formation खालायनानै for ni cover meaning hingangke ni bagay. For means ni bagay. For me okay ani bagay. For ni bagay me hingke ani. So for me ani bagay. For us chini bagay. Us means chini. For them borok ni bagay. For you ni bagay. For it abo ni bagay. For him bini bagay. For her bini bagay same. English hingke selano hingke bini bagay hina thangake for him berino hingke for her. Kokborok ke yaba jotono same. Bini bagay. For him bini bagay. For her bini bagay. For this obo ni bagay. For now tabuk ni bagay. For that ubo ni bagay. For here oro ni bagay. For there aro ni bagay. For home sabo ni bagay. For where boro ni bagay. Forever tuye shak ni bagay. For today tini ni bagay. For tonight tini hor ni bagay. For a while kishi shajora ni bagay. For good kaham ni bagay.